Mata banci. Udah bujang, dikotok lah Franco babi. Perbetul kayak gitu, bujangnya mana nih? Bujang apa lah cok babi. Pascal tuh semua cik, kemana mentar gini bujangnya enam babi Franco. Kasih bujang guys. Permain bujang kayak gitu ya Franco ya babi. Dark system kau udah dark system baik gaya kau Franco babi. Orang mana kau Franco, nanti liat game kau pecah kau wistrik ini bujangnya wistrik. Mata banci. Bujang enam bapakmu WON bujang enam lah babi Franco. Pakai otak lain babi. Bapak kau pakai WON anjing. Macam mana kayak gitu kan Franco babi. Pakai otak kau Franco binatang. Pakai gitu main anjing. Kemana gitu babi. Pakai immortal tuh dia guys. Immortal WON immortal. Wow, 200.000 dari FORZA 77. Pesan